Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selamat dini hari dan salam sejahtera untuk kita semua. Selamat datang kembali di channel YouTube Reja Singkawang. Terima kasih buat teman-teman yang selalu mendukung channel YouTube saya, buat subscriber, buat viewer, buat teman-teman yang sudah men-share, like, dan memberikan masukan buat perkembangan channel YouTube saya. Doa terbaik buat teman-teman yang sudah mendukung channel YouTube saya. Saya doakan semoga teman-teman selalu sukses, sehat, selalu, dan selalu diberikan kemudahan dalam menjalankan segala aktivitas. Oke, teman-teman, semoga teman-teman hari ini dalam keadaan sehat, melimpah rezekinya, dan diberikan pelajaran. Oke, kali ini kita akan melanjutkan perjalanan kita travel vlog Singkawang Sambas. Konten yang ketiga ini kita akan menuju Kota Pemangkat dari Desa Sebangkau menuju Pemangkat. Ya, apa itu Pemangkat? Nah, Pemangkat adalah sebuah kota kecamatan di Kabupaten Sambas yang sudah sangat maju. Bahkan pemangkat ini dari masa zaman kolonial atau bahkan sebelumnya ini sudah sangat ramai sekali baik para pedagang, baik para pendaka, pendatang dan eh, penduduknya juga sudah ramai dari zaman dulu kala karena pemangkat ini merupakan daerah yang berada di tepi pantai atau muaranya sungai Sambas Besar. Jadi dulunya pemangkat ini merupakan kota persinggahan baik itu para pelayar, pedagang eh, yang dari luar untuk menuju atau melewati selat antara laut Kalimantan dan Sumatera untuk menyeberangi dan menuju kota-kota yang ada di Indonesia jadi pemangkat ini merupakan daerah yang sudah sangat maju dari dulunya eh, bahkan dulu memiliki pelabuhan besar di sini yang sekarang juga masih beroperasi yaitu di pelabuhan Sintete sekarang berada di Kecamatan Separuh Oke teman-teman Ini adalah suasana Kota Pemangkat Atau jalan menuju Kota Pemangkat Nah eh, Di kiri kanan jalan kita ini Sudah banyak sekali Sudah ramai sekali Pemukiman warga Pemukiman penduduk eh, Kota Pemangkat Dan view nya itu sangat indah Sekali teman-teman kita Begitu memasuki kota Pemangkat, kita akan disuguhkan oleh pemandangan sebuah gunung. Yang mana gunung ini disebut disebut oleh warga, disebut oleh masyarakat yaitu Gunung Gajah. Karena bentuknya kalau dilihat dari jauh, apalagi dari posisi sebelah utara atau dari arah Semparuk menuju Pemangkat, itu bentuknya memang seperti gajah bahkan kata orang dari dari laut pun seperti gajah. Maka dijuluki sebagai gunung gajah. Nah, sekarang kita berada di daerah Desa Sinam yaitu desa yang berada di bibir pantai Tanjung Batu Pemangkat atau Pantai Sinam. Jadi di Pemangkat ini juga ada tempat wisata yang namanya Pantai Sinam. Yang sekarang lagi dibangun atau direnovasi, yang akan menjadi tempat wisata keluarga paling enak. Nah, ini sebelah kiri kita. Ini yang sekarang diberi oleh pagar, tampak terlihat alat-alat berat dan material-material bangunan yang siap untuk membangun pantai sinam pemangkat. Nah, dari kejauhan kita bisa melihat uh, view sebuah masjid Masjid Pemangkat yang mana masjid ini adalah masjid rayanya Pemangkat, masjid yang sudah lama berdiri. Bahkan saya mempunyai foto masjid ini pada tahun 1950-an. Nah, setelah ini kita akan belok ke kanan. Kalau belok ke kiri kita akan menuju ke tempat wisata pantai Tanjung Batu. Nah, kita akan belok ke kanan menuju arah pasar dan kita akan melewati Masjid Pemangkat tadi. Jadi, teman-teman, Pemangkat ini merupakan kota yang sekarang sangat eh ramai ya. Sangat padat dan perekonomiannya sangat sangat sibuk sekali. Bisa kita lihat dari Berbagai aktivitas masyarakat di sini, baik para pedagang, baik dari para eh, pendatang yang akan menuju kota Sambas, atau kota-kota lainnya yang berada di Kabupaten Sambas, pasti akan menyisihkan waktu untuk singgah di pasar pemangkat atau kota pemangkat, baik untuk istirahat, baik untuk eh, makan, atau. Santai sejenak, nah, bisa kita lihat. Inilah situasi pasar pemangkat saat ini saat kita ambil videonya, dan kita sekarang berada di eh, daerah pasarnya, ya. Nah, kita akan belok ke kanan arah jalan menuju ke Sambas. Kalau kita lurus, eh, itu akan tembusnya ke penjajab Nah, ini jalan utamanya Kota Pemangkat yang sudah tertata rapi dengan bunga-bunganya. Nah, sepertinya lampion menyambut Idul Fitri masih terpasang ya. belum dilepas sama panitia Lebaran. Nah, sebelah kiri kita ini adalah daerah penjajab namanya. Daerah penjajab ini adalah tempat penyeberangan kapal atau motor, air yang menuju ke Jawa ini. Nah ini adalah daerah yang merupakan sangat padat di Pemangkat. Di sini banyak pedagang kaki lima. Jadi teman-teman kalau melewati sini usahakan perlahan dan hati-hati karena terkadang ada uh, orang yang mau nyebrang terus ada orang yang lagi transaksi jual nah pemangkat ini merupakan pasar kota kecamatan kecamatan pemangkat ini meliputi yang seperti tadi kita lihat sebelumnya adalah sebangkau terus daerah penjajab daerah sinam daerah yang juga memiliki tingkat perekonomiannya sudah sangat berkembang di samping itu juga pemangkat memiliki beberapa desa desa Hingga ke dalam-dalam eh, pelosok di wilayah Kecamatan Pemangkat. Nah, di Pemangkat juga memiliki eh, beberapa hotel, terus restoran-restoran yang sudah terkenal, kayak Pegas, Vatican, terus eh, beberapa rumah makan yang sangat terkenal di Kalimantan Barat. Nah, sekarang kita sudah menuju arah jalan ke Semparuk. Kita sekarang sudah berada di jalan keluar perbatasan Kota Pemangkat. Tapi kita masih dalam wilayah Kecamatan Pemangkat. E, sampai nanti e, ada batas wilayahnya itu sekitaran lewat lagi kantor samsat ya nah ini adalah SPBU SPBU Kota Pemangkat SPBU nya lagi ramai diantriin oleh mobil-mobil diesel seperti truk, bis, dan lain-lain jadi daerah kita ini memang untuk bahan bakar solar masih sangat langka ya sehingga terjadinya penumpukan antrian kendaraan untuk mengisi bahan bakar solar di beberapa titik SPBU yang ada di wilayah Singkawang, Bengkayang, Sambas Nah, nanti kita akan melewati namanya yang bakso terkenal di Pemangkat yaitu bakso ati. Nah, bakso ati ini merupakan bakso yang paling enak ya dan sangat terkenal di Pemangkat. Jadi kalau ke Pemangkat belum singgah ke bakso ati itu belum lengkap. Oke teman-teman, itu aja yang dapat saya sampaikan di konten selanjutnya ini. Tunggu saya di konten selanjutnya dari Pemangkat ke Semparu dan terus hingga ke Sambas. Akhir kata, saya ucapkan terima kasih buat teman-teman yang sudah mendukung dan sudah menonton yang sudah subscribe. Sampai ketemu di konten berikutnya. Wabillahittaufiq daya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat dini hari dan salam sejahtera untuk kita semua.